Hola, amiguitos. Bienvenidos. Vamos a jugar con slime. ¿Qué? ¿Qué van a jugar? Slime. ¡Wow! ¿Qué serán? Vamos a decorar los slimes. Vamos a decorar slime, ¿verdad? ¿Por qué no? ¿Qué vas a hacer? Mami, vamos a decorar los slimes. No quiero eso. ¿Quieres compartir con Leslie, mami? Quiero este. ¿Qué son esos? Pues, pero aquí lo vamos a sacar. Ahorita vamos a sacar de la bolsa, ¿ok? ¿Esos son los picos? Sí, ahorita lo vamos a sacar. ¡Ven! Sácalo de la bolsa, Leslie, por favor. ¿Estos son slimes? Ahorita lo saquen. No, estos no. Estos no los saquen de la bolsa. Estos, solo estos. ¿Y qué es esto? Oh, y estos son los picos de animalitos con piquitos. Estos no los saqué. Ahorita vamos a Esos son los que voy a usar. ¿Quieres abrir esto? ¿Qué es eso? ¿Qué son? Ahí puedes abrirlo. Oh, son como ice cream, para poner ice cream. Son como para poner ice cream, ¿verdad? ¿Cuáles son los slimes? Oh, son los slimes. Yo quiero este color. Estos son los slime. Yo también necesito este. Pero vamos a poner todos aquí en medio. Ok, pero enseñale a todos. Para enseñarle a los niños todos los colores. Todos los colores. Vamos a poner estos así. No, yo era En orden. Ok, espérame. En orden, esos. Vamos a poner mira, estos. mira. ¿Es color azul? Creo que es morado. Pero este es como morado. Ajá. Vamos a ponerlos así. En orden. Estos así en orden. Ok, yo voy a dar Estos esto. en ¿También orden. podemos mezclarlos? En orden, mami. Sí, mi amor, ahorita vamos a mezclar. Es que yo quiero... Abran los popotes. ¿Por qué vamos a hacer popotes? Ahorita. ¿Qué vamos a hacer popotes? No sé, vamos a ver. Creo que parece como círculos, creo. Ajá. Pero yo no... Mira. Oh, que me parece ice cream. Pero yo no voy a hacer ice cream. Ah, este. Yo voy a hacer ice cream. Este creo. Yo voy a hacer... Creo que voy a Ahorita hacer solamente pastel. vamos a dejar ahí para que los niños vean. En orden. No, quiero todo de este. No lo voy a... ¿Lo voy a hacer popote? Ok. ¿Y vamos a usar todo de esto? Sí, pero ahorita vamos a poner en orden y ya después. No, quiero un cuchillo. Ven. Ay, estoy feliz con ese slime. Gracias, mami. Gracias a papi, mi amor. Papi, la que compró. Sí, La que hizo el dinero. sí, mi amor. No quiero hacer este. Este. Pero ahorita no. Yo quiero hacer este. Este es la que gusta. Estos son de slime. Y estas, como explico, sí, también estos es slime. Que vamos a ponerlos acá. Acá. Ese es azul. Ese es azul. Ay, yo compré color azul. ¿Qué color azul? Creo que lo podemos hacer. Creo que se puede parar. Que se puede parar. Póngalos aquí. Ajá. Creo que voy a usar ese. Yo voy a usar el por favor, esos son muchos. Son como miles. Este no tiene tapa. Ahí tiene el cosa. No, este es blanco. Es color blanco. ¿Eli? Yo se lo quité. ¿Puedes poner otro? Aquí no me muevan los slimes. Ajá. ¡Se me cae! Ay, no. Cuidado. Voy a traer la tijera para... ¡Se cayeron! Pero vamos a hacer así, lo vamos a hacer. Vamos a hacerlo así. Son miles. Los que están abajo los vamos a poner abajo. Ay. Ya, no se los voy a abrir. Yo sé cómo abrirlos. Ya. Yo sé cómo Ok, abrirlos. si pueden abrirlos así, mira. Pero va a costar. No van a poder, mi amor. No, sí podés. Si solo ábralo, yo les quito el papelito. No, yo lo abro. Yo voy a O yo creo, ¿sabes qué? No podemos abrir con eso. Es más O fácil lo con la podemos tapar, como top. Pero creo que es más fácil con la tijera. Yo soy esa. Se parecen a chelis. Ajá. No, las slimes no se comen. Solo es para jugar, ¿verdad? No, te parecen todos. Ok, ahorita. Ay, son jelly. Ya abrimos. Esos son buenos. Entonces es slime. Pero abren aquí, bien. No pongan desordenado. Hey, pero no puedo. Hey, pero mamá, ¿qué slime? No tiene gliss. No, eso es la... No quiero este. No. Ay. Mami, eso es... Oh, mira. Hay que enseñarlo más para acá. ¿Me dan estos? ¿Me dan estos? ¿Pero para guardarlos? Para tenerlos acá. Toma, mamá. Están stickies. Tienes que masajearlos. Aileen, ¿por qué ganas mucho? Primero juega con unos, Aileen. No los vayas a guardar todos. Estoy como un castillo. Estos todos los voy a mezclar. Porque sean otro color. Solo voy a agregar dos. Unos dos para mezclar. Mira. Wow. Ay. No, todos son unos colores. ¡Mira! Ya podemos. Necesito escrito. Pero necesito... Más bien. Ahora puedo mezclar. Ahora puedo ponerlos primero. Yo también. Wow, se hizo mi color. Necesito ayuda. Mira. Wow. Mira, se hicieron otro color. ¡Más arcoíris! No se hicieron otros colores para ahí. Bueno, ahí mezcléalo, Leli, con otros. Mezcléalos con otros, para que tengas a tu medio. Haré con este color. No necesito. Aquí está el rojo.
Mami, ¿me puedes hacer las otras? Ahora, voy a hacer así para que los pueda poner. Ay, no se me cayó. Ah. Ay. Bueno, estoy muy feliz. Estás muy feliz, ¿no? Ya me no necesito slime. Mira, necesito otro slime. Más necesito más. Mami, ¿me puedes poner los otros mis picos aquí? Los otros. ¡Ah, qué dos picos! Bueno, te los voy a poner. Dame, quiero ya, mami. Este es rojo. ¡Ah! ¡Mira! Oh, sí. Cuidado porque son... No quiero verdes. No quiero otros picos de esas. No. Oh. No, quiero unos de estos. Ay, ya dale, mi amor. Son muchos. Muchos. Wow. Mami, mira. Quiero azul. Yo necesito este. Está muy bien. Ahora, mami, ¿puedo usar estas? Ok. Necesitaré. ¿Esa? Oh, mami, son las bolsitas que tenías. ¿Me puedes ayudar a abrirla? ¿Qué es eso o esto? ¿Cuál es ese? Ese es Aquí tiene más. como una mariposa. No, les voy a poner todos. ¿Les voy a poner todos? Sí, mi amor, te parece lo que tú quieres. Mira, mucha mariposa, amigos. Wow. Ay, yo también. Sí, este es nuevo. No voy a usar esto. Ay, lovely. Mami, voy a usar este. Mira, también. No voy a usar este. ¿También podemos poner esto todo? Ella se está cayendo. Para hacer confeti. Después. Mezcla, mi amor. Mezcla. No, voy a poner mucho. Necesitaron unos de estos. Ay, toma. Para ti. Están estos también. Vamos a también. Yo soy esto. No puedes poner un poco de nada, que no quiero que se vayan todos. Ay, no. Necesito unos colores. Te explico otra. Necesito otro de esos. No quiero. Ahora necesito unos de fruta. Voy a hacer sandías. Cuidado. Ahí también hay fresa. Oh, no. Sácalo encima. Eso. ¡Es mi mano! Ujú. ¡Oh, wow! ¡Mira el dorado! Un dorado. ¡No, necesito dorado! Aquí hay otro dorado. Quiero dorado, vamos Aquí está otro dorado. Quiero otro dorado. Pues son los de Phoenix. Es- Dame, es mi favorito. Es mi favorito. ¡Ale, ¿Qué color es? grab! Oh. No quiero. Tengo un poquito. Tómalo bien. Mira. Mira. No gasto mucho. Yeah. Mira, come todo el slime. Oye, ¿quieres estrellitas? ¿Hay estrellas, no? Ajá, estas son 3 estrellitas. Yo amo las estrellas. Yo también. No, yo quería dorado. Wow. Oye, me encantó. Pero este para acá, mami, para que los niños puedan verte. ¿Cómo estás haciendo tu slime? Evelyn, hazte más para acá. Ahí, en tu slime para que puedan verlo. No necesito unas frutas. Necesito unas de estas. ¿Alguien de estas? Pero también hay corazones. Wow. ¿Esta? ¿Esta? ¿La azul? Ahora voy a poner rosa. Yo Aquí está. poneré aquí. Hazlo así. Desde arriba, aquí, para que puedan ver. Necesito unas de estas. Ujú, así. Mateo. Evelyn, hazlo más para... Mira. Ahí, así. Después le voy a poner más. Hasta así. Más para este como aquí. Dame. ¿Qué quieres? No, mira, no, gasto mucho. Ok, ahora. Cuando está así, ahora le voy a poner más. Para que sea más bonita. Pero le voy a hacer una atrás. Este. No necesito este. Ay, mira mi Ahorita los voy a sacar. No, black. No necesito black. What is this? Please. ¿Quieres saber qué voy a hacer? Mi favorito. Quiero ayudarlos.
Por eso también, mami. Mami, mira. Wow. ¿Más slime? ¿O ya no? Ya, termina. Este solo te lo doy. ¿Qué quieres decir? ¡Wow! ¡Wow! ¡Qué linda! Ok. Mira. Necesito fin. Yo también. Yo también. Yo también. Necesito fin. Necesito fin. ¡Alien! ¡Carga! Necesito fin. Ok. Mami, mira. Te lo voy a tirar de arriba. Evelyn, Ali. Yo también dale. Ya. ¿Alguien quiere el ojo? ¡Ya! Ok. No. Te voy a pasar la... Uy, Evelyn. Ok. Gracias, Alien. Uy. Mami, hay más, hay más. Ahora agarren estos para que... Mami, hay más de los chiquititos. Deja chequear ahorita. Hay como muchos. Aquí solo hay como 5. ¿Puedes ponerlos aquí? Sí. Yo necesito mucho estrico de esto. Yo también. Nosotros vamos... Okay. ¡Ese es slime! Necesito azul. Necesito azul. Voy a agarrar animalitos. ¿Me puedes abrir los animalitos? Pon aquí a alguien para que puedan ver allí. Okay. Ay. Pon aquí. ¡Lluvia! ¿Cómo lluvia? Lluvia. Lluvia. Animalitos. Voy a abrir. Mami, ¿me abres los animalitos? Mira mi vestido. Mira, amiguitos. Ujú. ¿Tus vestidos? Este es un slime. Animales. No, págale un final. No, te una bola gigantes. No, yo quiero uno. Hay más aquí. No, dámela. Yo también, yo quiero color azul. Pues ya no hay. Sí, hay este. Eso es lo que necesito. No. ¿Me ayudas? ¿Sigue el video? ¿Me ayudas? Yo volando. ¿No me ayudas? Necesito este. Evelyn. Eso es suficiente. Mami. Ok, dice hacer un cuchillo. Necesitas un cuchillo. A mí no se hizo nada. Dame. Mapa de ese slime. Mira. Sí, Uno cada uno. Necesito azul. Un poquito, ponle ya. Evelyn, te da. ¿Necesitas azul o no? No. Tómale. Oh, pero ¿dónde están los cositos de ice cream? Yo necesito un corazón para hacer un pastel. Yo necesito icono. Necesito amarillo. Okay. Necesito amarillo. ¿Me puedo usar esta? Sí. Uy, eso es seca. Vas a hacer una también. Estrana. Están así, no me gusta. Mami, ¿quiere ver sopa? Qué rico. Vamos a hacer el caballo. ¿El cabello? Ese no es un caballo, es un ¡Mira! ¡Este es un dragón! Oh. No, es un caballito. Mira, tiene las cosas de horse. Es un monkey. Ese es un monkey.
los animalitos, los animalitos. No. Necesito otros espejo. Ya no hay. Mami, ¿me puedes dar ese? Espérame. ¿Este? Espérame. No, no. ¡Ah! ¡Me cayó! Qué bonito. Enséñaselo a tus amiguitos. Mira. Ponlo así en tu mano. Ahí. No, Enséñalo. no, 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 no. Ahí, eso. Mira, amiguitos. Qué bonito, mi amor. Amiguitos, amiguitos, mira. ¡Wow, Elin! Tienes mucho. Tienes que darme a mami. Dame la mitad, mami. ¡No, mira! No, Aileen, que no. Un slime. Córtalos como cuchillo. ¡Ah! ¡Wow, Leslie! Ahora le hago brincos a los estos. ¿Cuál vamos a usar de aquí? Yo usaré estos. Primero le pondré en este. Porque ya está bien. ¡Necesito un cuchillo! ¿Cuchillo? Ahora necesito uno de este. Quítate tú. Todo es mío. Todo esto es mío. No, es esto. Ok. I'm a pig. Where's the pig? We need a pig. Where's the pig? Ok, necesitaremos pico. Ok, voy a sacar esto. Ahí. Necesito una brocha. Pásame la brocha, toma esta. Eso es mucho. Ok. ¿Alguien quiere esto? Ya. Estaba jugando. Oh, necesito cono. Yes, ahora tengo cono. No necesito cuchillo. ¿Me das el cuchillo? Hola, amiguito, mira. Necesito cuchillo. Ahorita que encontraste en mi mar. ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Es para que las uñas, para que sacar los conos, también los animalitos. Ahora voy a buscar. Sí. Ahora necesitaré. Lo voy a sacar. ¡Ay, no soy! Ya casi está la sopa. Voy a contar los malditos. Ahorita no, esto. No, mira. No, estoy contando el maquito. Mala, malito, lo estoy encontrando. Ah. Oh, mira. Esta es mi cazaleta, pero ese fue ten. Parece. Necesito el corazón. Mira, nada. Corazón, corazón. Ahorita no. ¿Alguien quiere quiere una sopa? Sí. No. Les voy a hacer solo para los amiguitos. Yo también. Sí. Voy a hacer. También voy a hacer un helado. No. ¿Como un babo? Oh, mami. No, ese es mío. Son míos. No, Aileen. Oh. Amiguitos, mira. Ahora quieren. Mira, yo sé. Wow. Wow. Me gusta. Más cámara.
Es que en mi ojo. Ya se me salió. Evelyn, No, ya no quiero. tienes que enseñárselo a tus amiguitos. Oh, necesito el cuchillo. Okay. Ay, es mucho. Es mucho. Es que no puedo. Ay, es mucho. Eso es... ¡Madre, quiero eso! Okay. Así que estoy mejor. Voy a contarle un bonito. ¿Dónde está? Ay, estoy sorprendida. ¡Ah! ¡Venga! Mami, No, es que es diferente color, mi amor. Ella no lo tenía mezclado. Yo se lo mezclé. mami, El tuyo salió naranja. Mami, El de Lenny mami, salió azul. ¿me puedes mezclar más? Ujú. No está mejor. Me siento perfecto. Perfecto. Así a ver. Necesito ver. ¿Me puedes mezclar más? Necesito ver. Ay, es lo que dices. Es que... Está slime. Ya se me hizo azul, por fin. La otra vez cuando estaba aquí, aún estaba dark. Mamá, ¿puedes buscar a más? Yo lo soplo. Yo lo soplo. Parece un pavo. ¡Mira! ¡No! ¿Estás seguro? No. No. ¿No hay más picos? Mami, mira lo que tengo. No, solamente eso. Solo hay esto, puedes quedar de ahí. No, ¿me puedes ponerte mi mano? ¿Puedes ponerte mi mano? ¡Yay! Nah. Mami, ¿me puedes poner uno de estos aquí? Trabajo, otra vez. Soy de una marquita. Mami, no lo puedo pagar. Bueno, ahora vamos a enseñarle los slime. ¿Cuál hizo usted, Aileen? El rojo, es como un rojo naranja. ¡Wow! ¡Qué bonito! Le Es quedó. una gana mala. Esta es una gana buena. ¿Y tú, Evelyn? ¿Qué Verde. color hiciste? ¿Hiciste un Verde color claro. verde claro? ¡Wow! Leslie? ¿Y Leslie? ¿Leslie? Azul claro. Claro, azul. ¡Wow! Amiguitos, recuerda de